Abantu abatsha egameni leNkosi uYesu Kristu, amen. Sibulisa ngokukhethelekileyo usapho lukamfundisi uBhawuthi, umama, abantwana, usapho lonke lwakwaBawubhawuthi nezihlobo, kuni nonke nabazukulwana belikhaya. Sibulisa ngegama leNkosi uYesu Kristu, amen. Kuphumzile Mfazwe lo ofumana ithuba lokuba naye abe nelizwi lovelwano alidlulisayo ngexesha lokushiywa kwethu kutata wethu umfundisi uBhawuthi. Lithuba ke endilibulela kakhulu endilizuzileyo lokuba ndicelwe ukuba ndenze la mazwi njengomntu omtsha obekhulela phantsi kukaBawubhawuthi, njengomntu omtsha wenkonzo obenethamsanqa nenyweba yokuba ondliwe ngeemfundiso zikaBawubhawuthi, akhuliswe ngexesha lakhe, akhule eNkosini, akhule nasemsebenzini kaThixo. Senza ke eli lizwi lovelwano, mzwakwaBhawuthi, kuni nonke, sithi ngxe, akuhlanga lungehlanga, ningazenzakalisi, uThixo ukhona, uzawunithwala, uzawuhamba nani bantwana basekhaya, boodadewethu nabafowethu nabazukulwana bekhaya. We wish to convey our heartfelt condolences to you all. We pray that God of comfort will sustain you. God will encourage you, will uplift you, and see you through this difficult moment. Ukuthetha ngomfundisi uBhawuthi, to reflect about his life, about his ministry, his contribution, particularly in nurturing the young people of the church, is quite a challenging responsibility. It's not an easy task because umfundisi uBhawuthi ngumuntu ubetyebile kakhulu. It was very rich ngokwemfundiso, ityebile ngokokumazi uThixo, ne-contribution yakhe to the church is a huge contribution. It's a very significant contribution. But allow me then to pay tribute to this great man of God, to this great servant of God, a loving father, a loving pastor, a loving servant of God, a caring servant of the community, a passionate servant of God's people. Umfundisi uBhawuthi, njengoba ndisitsho ukuthi he was very rich, he was very diverse, ube ngumntu omkhulu otyebileyo kwizinto zikaThixo, ube ngumntu ophangaleleyo. It has for me been particularly a great privilege and a great honor ukuba ndikhulele eNkosini ngexesha labo bengabefundisi, bengootata bethu. Ibe lixesha elimandi kakhulu esibe nalo ubuThixo wasinika abazali abangaba. And to me in particular, he was a father in a number of respects. Father because he was a pastor and therefore a pastor to us as young people of the time, and also he was a father to me because he was a colleague of my father in the ministry. So sikhuliswa ke bengootata, so xa beme phambi kwethu, bephakathi kwethu, ngootata bethu in a number of respects. Siyambonga uThixo ke kakhulu ngobomi bukamfundisi uBhawuthi. Mandiqale ke ukwenza le tribute ngelithi siyabulela, senditshilo ukuthi condolences, but as we convey our condolences, we must also take this moment to appreciate this rich life we have. We must appreciate the great blessing uThixo asenzele yona ngobomi bukabawo KK, umfundisi uBawuthi. He was a loving father, a man passionate about umsebenzi kaThixo. Utata uBawuthi bewuthanda kakhulu umsebenzi kaThixo. Utata uBawuthi, he was a true pastor indeed, a true servant of God indeed, ezilahlele emsebenzini kaThixo. Sibe ngabantu abatsha ke, sisengabafana, singekatshati nokutshata, singazi noba sawuze sitshate, sibancinci. Utata uBhawuthi ngumfundisi, nabefundisi wayesebenza nabo, noba kabaninzi sebedlula emhlabeni, iteam yakhe, iclub yakhe, most of his colleagues, the pastors awayenabo in those early years, are no more with us. Kodwa kuThixo ke umgcinile kwathi kwabayile minyaka ehleli, uThixo emomelezile, noba abaninzi besebenza nabo, ogxa bakhe neentanga zakhe, inkosi siyabaphumzayo iminyaka ekudala eyadlula. UThixo ke usigcinele umfundisi uBhawuthi ukuthi ahlale nathi, asikhulise singabantu abatsha, asifundise side ke nathi sibe ngabantu noko abaqingqileyo, nabantu noko abomeleleyo, nabantu noko ngoku abakwazi ukuziphilela. Siyambulela kuThixo ngobomi kamfundisi uBhawuthi. We salute him, we appreciate what God has done for us through his life, through his ministry. Xa ndithi ube ngutata onobubele, he was a loving father. Mfundisi uBhawuthi, he was a father. First and foremost, he was a father. He will relate to all of us, irrespective of our ages, as a father to the young, ebantwaneni, kubantu abatsha, to teenagers, young people, all categories, kubantwini abadala. He was able to move around freely and easily and relate comfortably with all of these. He will reach all of them. Kubantwana abancinci be-Sunday school uyafikeleleka, kubantu abatsha, koosisi, koobhuti, kootata, ube ngumntu ke onjalo. Mfundisi uBhawuthi was a team player. He was not a man who will do it all by himself. He works with a team. Uyambona esebenza nabefundisi, oogxa bakhe, oocolleague bakhe. He was so there are a number of lessons we can learn from his life. Usinike amanqwanqwa amaninzi esingabambelela kuwo ebomini bakhe. Zininzi iindawo asinike zona zokubambelela, sikhule njengabantu abatsha, sime umkhonzeni uThixo. He's a father who had a sense of humor. Utata uBhawuthi ngumntu ubohlekisa, esonwabisa, which is also one of the important features of a leader, to have a sense of humor. Sense of humor ibenza abantu around you to feel comfortable, they relate to you. Besihlekisa ke, esonwabisa, esivuyisa kakhulu. Libe likhulu ke igalelo lakhe phakathi kwethu singabantu abatsha. Eyona nto ke utata uBhawuthi kwimfundiso zabantu abatsha endingazibalula, indlela yokuziphatha kumuntu omtsha, indlela yokuhlala komuntu omtsha, impilo yomuntu omtsha. He was an all-rounder. Ubekufundisa ningabantu abatsha, nifundise comprehensively ukuthi umuntu omtsha uphila kanjani, uhlala kanjani, uzigcina kanjani, ungumfana, ungusisi. So inhlalo yomuntu omtsha ubeyigade kakhulu, impilo yomuntu omtsha. Bemthanda kumuntu omtsha oqoqekileyo, oziphatha kakuhle, othanda uThixo, okhonza uThixo ngobungcwele. Imfundiso zakhe ke beziqatsele kwelo cala, ziphumelele. He was excelling in that area. Emthanda umuntu omtsha okhutheleyo, umuntu omtsha one-purpose ngobomi bakhe, oyaziyo into ayiphilelayo. Sifundile kakhulu ke kule ngwevu, Thixo sihloniphile ngayo. Engumzekelo phambi kwethu, esifundisa ukuziphilela. One of the things umfundisi uBhawuti ebezithanda emntwini omtsha kukuziphilela, kuba ungaxhomekeki, ukwazi uzenzela. I suppose if he was not called by God, he would have been a great businessman because he had such entrepreneurial passion, such skills zokuthanda i-business, business minded. And ubemthanda umuntu ozenzela izinto about, bekuthanda ukuze ukukhuthaza ukuziphilela nokuzenzela. And we pay tribute to him. We appreciate those teachings. Sifundisile ukuba sihlale kanjani, ukucoceka komuntu omtsha, umuntu omtsha asiphathe kakuhle, abe mhle, abukeke. I-contribution yakhe ke iyasifundisa singabafana, uba umfana uhlala kanjani, aziqoqa, aziphathe kanjani, azigcine kanjani. Qhubeke kumfana yonke nendlela umfana emakagcine ngayo imali, alungisele imini yomtshato wakhe. Zonke ezo mfundiso sizifumene kutata uBhawuti. Secondly, enye into utata uBhawuti ebeyifundisa kakhulu, ebe-passionate kakhulu ngayo, yindlela yokungena emtshatweni. Ubeyifundisa kakhulu, usifundise kakhulu ukuthi sihlale kakuhle kubungcwele, singene kakuhle emtshatweni. Ubeyifundisa kakhulu loo nto, impilo yomuntu omtsha engena emtshatweni, ungena emtshatweni, ukuhlala emtshatweni. So asinakuzilibala ke ezo mfundiso, sizizinto ezizo namhlanje ngenxa yezo mfundiso. Ezinye izinto umfundisi uBhawuti azigxininise kakhulu ekufundiseni kwakhe, beyithanda imfundo, beyithanda imfundo. He was passionate about education. Ngexesha esemthatha kungexesha imfundo iye inwenwa kakhulu ebantwini baseTranskei, ingena sekwafika i-University of Transkei ukuqala kwayo, abazalwane befunda, abantu abatsha befunda. Utata uBhawuti wayikhuthaza kakhulu into yemfundo. Ngelo xesha ke into yokufunda yayingatyhilekanga kakhulu kwabanye abantu, ngakumbi nalapha enkonzweni. As much as by the founder of our church had valued education, not many, not all of his followers understood that vision. Some had some reservations, ill feelings about education. But utata uBhawuti was one of the first who understood and embraced the importance of education, ngakumbi kubantwana abatsha, abantu abatsha basenkonzweni. Wayeyikhuthale kakhulu ke imfundo, esikhuthaza ekufundeni kwethu. Ndiyakhumbula siqala kwethu kwenza i-first degree zethu, sifunda, senza i-graduation parties enkonzweni, kwenziwa i-graduation ceremonies by families, kucelebrate-wa. Isafika ke le nto, isentsha le nto ngelo xesha yokwanda kwe-graduates enkonzweni, kufundwa omakoti, kufundwa ootata, kufunda abantu abatsha. And utata uBhawuti was very passionate, eyimotivator, ikhuthaza kakhulu into yokufunda. Wayede ke kwezi jokes zakhe, ezi humors zakhe, athi kumama uBhawuti naye funeka amthungele noko igawuni azayinxiba, anxibe naye noko abe negawuni ayinxibayo xa zingena i-graduates. This was a mentor, this was an educator, a man who had education in his heart. Ukhuthazile kakhulu ke into yemfundo enkonzweni and ekhuthaza ukufunda komakoti, ukufunda kootata. Kuye imfundo ibingena age, anybody and everybody onethuba, he encouraged them to go to further his studies. And for that we'll always value and appreciate that. Utata uBhawuti, kokutyeba kweministry yakhe, uyifundisile kakhulu imfundiso yenkonzo, the teachings, the sound doctrine, the biblical teachings, and the teachings, the Assemblies of God back to God. He was an embodiment and an epitome of the teachings of the church. Ezimfundiso ubengaziconvey nje ukuthi engaziphili. He was a representative. of these he reflected in his life, in the way he did things. Ubeyiveza ke lempilo yemfundiso yenkonzo engamfuni umuntu ongaziyo. One thing that uBawuti did not like is to be ignorant, ukungazi. And I want to believe if he had an opportunity, engazange mhlambe ubizo lumthathe lumfake kakhulu emsebenzini kaThixo luhambe naye, if he had opportunities, he would have really been a great scholar. He would have really furthered his studies. We would have had there a great intellectual. Indeed, he was a great intellectual, a very sharp, intelligent man. That was umfundisi uBawuti. Indlela ebeyithanda ngayo imfundo, eyixabise ngayo, ikhuthaza ngayo, usincede kakhulu nathi sakwazi ukuncambaza safunda lo mabangana ke sikwazile ukwenza ngenxa yemfundiso yakhe utata uBawuti. Ke ndithi bengumuntu bengayifuni kakubi i-ignorant, umuntu ongaziyo. Nasenkonzweni, inkqubo yenkonzo, fundiswa kwenkonzwa kwezinto, he liked that things be done properly, things be done orderly. You wanted people to be empowered, to be informed. Engamfuni umuntu otywabazayo, somebody who's fumbling, not sure of what you are doing. Beyithanda uba umuntu enze into with confidence. And when you look into his own life, xa emile phambi kwabantu, noba uzawushumayela noba uyafundisa, when he takes a stage, he takes a stage with confidence, with authority. He doesn't doubt what he's going to say. Akazube sonwa intloko uba by the way and so forth. He speaks out confidently. Uyafundisa, uyashumayela, ushumayela because ushumayela into ayaziyo, ayiphilayo, ne-confidence. Sifunde kakhulu ke utata uBawuti ngenkonzo. Sifundisile inkonzo, ukuyazi inkonzo, the teachings of the church, the teachings of the organization. Of course, in those early years, there was not much distinction between youth organizers and men's organizers. So as much as he was a men's organizer, but those years they also served as youth organizers. So amongst the youth, his contribution is immense. His contribution is immeasurable. Sifundise kakhulu ke, we appreciate uthando lwakhe, bubele bakhe, with his sense of humor. One of the things awayeza awaqala ukuyithetha esihlekisa xa exela inani labantwana bakhe, azawuthi, "Hayi, abantwana bam basesibhozo, basesibhozo, base-8." And that's him who brought that thing up and will always laugh that kind of and those jokes. And ube ngumuntu ke ohlala esihlekisa kanjalo tata uBawuti. Amongst the other things that we can never forget, ungumuntu oneliso. As a pastor, he had an eye to recognize abantu. uThixo bemnike into enqabileyo yokubaza abantu, bebaza abantu and bemqaphela umuntu uba, "Hey, awungomntana kabani bani, awungomntana kabani bani, awuyontombi kabani bani." He knew people very well, and loo nto ibenza abantu ke ngoku bakwazi ukunamathela kuye xa besaziwa, be-identify, berecognizwa. He had that special ability to recognize people, to remember people, abazi. Loo nto ke ibisenza uba abantu bakhuthale nokuze enkonzweni, bayaziwa uba utata uBawuti uzawudibana nawe esitratweni, athi, "Ngumntana kabani bani, khanti ukubona enkonzweni, ungumntana kabani bani, ndikubona enkonzweni." So ezo zinto ke zimenze utata uBawuti wangutata, wangumzali, eyinkokheli phakathi kwethu. One of the other things that we can pay tribute for ngobomi bukatata uBawuti, he was a leader in the true sense of the word. He was a leader, a leader who leads from the front, a decisive leader. Tata uBawuti was not wobbling around, fumbling. Isendithethile ukuthi he would address with authority, with confidence. Even in leadership, he did not fail to make his point very clear. He did not fail to take the lead. He did not fail to give guidance and direction. Ubesinika ke loo sifunde kuye what it means to be a leader, a God-fearing leader. Ube ngutata ke obeyinkokheli, a leader ebandleni who did not fail. And he had a very strong view of his own convictions. Ubeyimela umfundisi uBout into yakhe. Ubengelo bhetyebhetye legwala. He was very bold and courageous and he will stand firm xa imela into. Sibulela kakhulu kuThixo basinike ke, we have learned from him a number of leadership features esisifunde kuye, iimpawu zobunkokheli, kukuthini uba inkokheli, to motivate people, to inspire people, rally people around. He was able to get to people. He was able to articulate, to communicate his message ifike ebantwini and abantu bakwazi ukumlandela because he was a leader. And that will always remember, will always be indebted to him for those kinds of teachings. Mfundisi uBawuthi uthanda umsebenzi kaThixo. He loved the work of the Lord. Now, what I mean by that, he was passionate about the work of the Lord. Ubengelo vila, was not lazy when it came to the work of the Lord. He's a man of God who would wake up, spend his day, abuye ediniwe ebusuku, every day of his life, committing himself as a pastor emsebenzini kaThixo. Ube uthanda umsebenzi kaThixo. Now, in the Transkei region, where he has served in a number of assemblies, he has crisscrossed the Transkei region. Amabandla aseTranskei ubuninzi bawo unyathele kuwo, ufikile kuwo, efundisa, eshumayela in all the regions. ETranskei, xa sithetha ngumsebenzi waseTranskei, there is no way anybody could give account of the work in the Transkei region and exclude Pastor Bout. Awunawuthetha ngumsebenzi weTranskei ungathethanga ngomfundisi uBout. He was amongst the team that laid the foundations, that laid the pillars of the work of God in that region. He was one of the pioneers, if you like, of the work of God in the Transkei region. Emabandleni engene efundisa ephuma kuwo, senitshilo amabandla amaninzi, engumfundisi wethu kumabandla ngamabandla. Umsebenzi weTranskei uwakhile, usekile. ITranskei ukuze iyakhula ibe kwizinga ibifikelele kulo kungenxa ye-sacrifices yootata bethu abanjengomfundisi uBout. And siyambulela uThixo xa ndithe bekhuthele, xa ukhonza, ukunikela, ukushumayela, zonke ezo zinto, there was no part of the work of God that uBout will run away from. We know some of us are passionate about preaching, but when it comes ekunikeleni, some run away from that aspect. But tata uBawuthi xa kunikwa iminikelo, ngokuqala ubiza iminikelo, nguye okhokelayo, kubekho amatarget ebandla, noba kusisakhiwo, noba ngumnikelo ofunelwa AP group, he will take the lead as a leader, as a pastor. Kubizwa amatarget ebandla kwiminikelo, mfundisi uBawuthi ngokuqala uyayibiza ke imali and ezayikhupha, akazuyibiza nje angayikhuphi, uzayikhupha imali ngokwakhe because senditshilo, he was a leader, he was a motivator, he was a mentor. Umsebenzi weTranskei wawubeka ifomni ukunikela nokukhula komsebenzi weTranskei. Sakufunda kumfundisi uBawuthi uba kuyanikelwa. Le nto ukunikela ayikunikeli kuba unezinto, unemali, kodwa unikela ngoba uThixo ekunika intliziyo. Sayibona kutata uBawuthi uba kuyanikelwa, umfundisi uyanikela, azilahlele. Umfundisi akasongi izandla xa kunikelwa, axakeke aphume phandle kunikelwa. Umfundisi uBawuthi will always be there, abonise abantu and bengena group angayithandiyo. Umsebenzi wabantu abatsha senditshilo, he was a pioneer. Umsebenzi wentombi phambili, kumsebenzi wotata, Umsebenzi, hayi ke, umsebenzi womama uphambili ukumela zonke ii-groups zebandla. This is the leader, this is the caliber of the leader we had. Thixo ke usincedile ngomfundisi uBout, usifundisile, usikhulisile enkosini, usibonisile kukuthini ukuthanda uThixo, kuthini ukuthanda umsebenzi kaThixo, kuthini ukukhonza, kukuthini ukuzinikela. The interesting thing utata uBout ebendiyithanda kuye, ungumntu ofundayo. He had a learning mind, he had a learning heart. Ungumntu ofundayo. Xa kufika eTranskei some early years kuqala what we called Christian organizations, kufika le mibutho yobuKristu esebenza ezikolweni. Then it was SCM, which is now of course known as SCO. Kufika ke ne-Health Hospital Christian Fellowship, ekuthiwa ngoku zii-Healthcare Christian Fellowship, Teachers Christian Fellowships. Uqala ke kwezo Christian organizations. Understandably, my church had reservations towards those. Inkonzo yayingakhawulezi ukubamkela lezi teachers organizations, Christian organizations, SCM and all of those. My church had reservations to the extent that some were very vocal in discouraging those. But umfundisi uBauthi, as much as banaye kuqala, initially he had his own reservations and zange azifihli, he was very open about that, his own concerns. But when he was able to understand, ebona uba actually aba bantu baleadisha ezi Christian organizations ikwangabo abaleadisha kubantu abatsha, abona uba ezi titshala zi-active ebandleni are the same teachers who are active in the Christian Teachers Organization. Xa ebona uba hayi man, la manesi are-active kwi-Hospital Christian Fellowship ikwangawo anikelayo, are-active kwiinkonzo zosisi ngolwezithathu, are-active ebandleni. So he began to understand, but no man, actually there was no need for the church ukuba ibe ne-reservations ngakwezi Christian organizations. And therefore, true to form, true to him, he opened up his arms, embraced these organizations ezikhuthaza ekhuthaza abantu abatsha kuyokushunyayelwa ezikolweni, kuyokushunyayelwa ezibhedlele. Kuxakekiwe. Ibandla likamfundisi uBhawuthi ilibandla elixakekayo, bekuba busy wonke umuntu, kuba busy intombi, kuba busy umfana, kuba busy umama, kuba busy utata. Akekho umuntu ebephumla kwibandla likamfundisi uBhawuthi. I-elder libusy, idikoni libusy, everybody was busy. This is the great man we're privileged to have in our own time, in our own generation. Siyambulela kuThixo nge-contribution yakhe. And one of the things esisifunda kumfundisi uBhawuthi, ubengafuna uqhathwa. Nah, you can't take advantage of him. He didn't want to be bullied. He was very smart. He didn't want to be bullied. Bengafuna uqhathwa, bengafuna uqhathwa. He was very clever, very brilliant. You will not take him for a ride. I could elaborate and explain what I mean by that, but I will not do that here. And as a result, some of the structures he established in his lifetime were actually meant to prevent that. But I don't want to elaborate on that. But I'm just saying that he was a man who did not want to be taken for granted. Ube ngumuntu okuthanda uba abantu bahlonitshwe bonke, bafumane fair share kwizinto ezifumanekayo. Siyambulela kakhulu kuThixo ngomfundisi uBhawuthi, ube yintsikelelo kakhulu eTranskei, ubhalele umbhalo ongenawucima, uzibekele isiseko. And as a child, as a son, as a young man, and now as a married man, as a young pastor of this church, we all stand on the shoulders of this great man of God. Sikhuliswe ngabo enkosini, basibonisa bakuthini ukukhonza uThixo. I cannot forget inye into umfundisi uBhawuthi asifundise yona, what it means to be a pastor, ukuba ngutata, umfundisi webandla, exemplary, a model. Ube ngumfundisi utata uBhawuthi. Ubufunda kuye, he's a model, he's an example, he's knowledgeable ngezinto zenkonzo, knowledgeable ngento zikaThixo. Xa emi ngaphambili ezawudlulisa umyalezo kaThixo, senditshilo, he was able to bring all of these things together. He will bring in his love, integrate that into his message, love of the people, love of the youth. He will integrate passion for the work of God. His love for God is integrated. His knowledge of the church is integrated. His love of people is integrated. His sense of humor is fused in. So he had all those elements. But make no mistake, when he delivers that message, uThixo ayibeke enhliziyweni yakhe, end of the message, you'll be very clear, but this is what God was saying. Esikufunde kakhulu ke bekukuziphatha komfundisi, conduct of a pastor. Sifundisile umfundisi uhlala kanjani nabantu, relations of a pastor. Sifundisile, sezibonile ezo zinto kuye. Umfundisi urelate kanjani nezimali? How does a pastor relate with the monies of the church? Emabandleni umfundisi ubawuthi kuwo, kwiindawo zonke bezenayo, zange ndive, and ndiyazazi into zale nkonzo, I am knowledgeable, I've never heard of any monies missing under the custody of Pastor Bout. He served God as a pastor for all these many years with a clean ministry, with clean hands when it comes to finances. Angema nakwe platform, angashumayela, siphulaphule, sive, sisikeleleke without reservations, because he was an example. Unfortunately, we can't say that to everybody else. Kodwa ke siyambulela uThixo ngale ndoda kaThixo. Siphethe kakuhle ezimalini, wasiphatha kakuhle imali zenkonzo iminyaka emininzi. Ngexesha labo imali yenkonzo ibinqabe ngaphezulu, ibisanqabe kakhulu ngelo xesha. Senditshilo, when they started those many years, early years zokuqala komsebenzi, but sekunjalo, kunzima kunjalo, bebeyoyika imali kaThixo. Sifunde kumfundisi uBout kukuthile ukoyika imali kaThixo, ukoyikwa kwemali kaThixo. Yinto ke leyo namhlanje esinqabeleyo, yinto esilahlekeleyo, ukoyikwa kwemali kaThixo. Let me leave that area, let me not go further with that one. Le ndaba yokoyikwa kwemali kaThixo, siyathandaza uThixo xa le ngwevu ilala iphumla, may God raise even more men and women of God who will learn to respect imali kaThixo, bayirespect imali kaThixo bengabonwa. Nkosi yoxolo ke isakade ngasinceda in that area. Siyambulela kuThixo. You can go on nomfundisi about in a number, there's so much one can say about his life, ngepassion yakhe negalelo lakhe ne-contribution emsebenzini kaThixo. KK was an all-rounder, ube ngulo muntu nje opheleleyo, an all-rounder altogether in his ministry. Sisikelelekile. One of the things engeke ndilibale ngomfundisi uBout, when I talk about relations, asishiya ke sesekudaka lwayo indaba ye, how do I put this one, for lack of a better word, let me call it gender based violence, abuse of women. It may sound strange that I bring those concepts in the context of my church, but I have to, because we've got victims in church of that. Tata Bout was a loving father, a loving husband. Zange simbone umama uBout ngenye imini simbona engaphathekanga kakuhle, simbona with features nempawu zomama oabusiweyo. We have always seen a loving mother. We have always seen a caring mother. Sibona umama othandwayo. Utata uBawuthi benabantwana. He had girls, he had boys. He loved his girls, he loved his boys. Enkonzweni ubengumfundisi. Simbonile indlela eberelate ngayo nabafana enkonzweni, as you know, esingabafana, erelate kakuhle nathi kakuhle ngendlela engcwele. Simthandile umfundisi uBawuthi indlela eberelate ngayo nentombi enkonzweni, our sisters. Si ube ngumfundisi ube ofikelelekayo. Simbukela indlela how he loved our sisters, he loved the girls, how he teased them, edlala, ebaqhula, joking with them as a loving father. Ezo zinto azithathanga kancinci. Asivanga sikhalo santombazana eyaabuzwa kumfundisi uBawuthi. Asivanga sikhalo santombazana where utata uBawuthi had misbehaved. We have seen a father who loved his boys and girls, who loved his sons and daughters. Siyambulela uThixo ngomfundisi obenze phakathi kwethu. Usishiyake ngelo xesha elinjalo when we have to grapple with all these challenges in our own lifetime. We pray that his God will remember us as we deal with these challenges today, even within the church, that God will give us the strength and the wisdom to confront and deal with these things, that we can become the kind of children of God, the caliber uThixo ebesifundisa uba sibe yiyo komfundisi uBawuthi. Xa ndiza kugqibezela, let me go to umama uBawuthi. Mama, siyabulela kakhulu. You are a great woman of God, a loving mother, a caring mother. You've been a blessing to all of us. Ngumama esimthandayo, usiphathele utata wethu kakuhle, usigcinelena kakuhle. Utata umnikile ithuba, wamnika ithuba loba akhonze kakuhle. You did not monopolize utata uBawuthi. You allowed him the space, you allowed him the opportunity to be himself. Utata uBawuthi umnika ithuba loba abe nguye. Uba ibingenguwe umnikelo thuba, ngephile impilo e-artificial, ngephile impilo ibe ngazuveza utata uBawuthi ebenguye. But because ubungumama omnike, umama onenhliziyo ozazi into zikaThixo, umyeni wakho wamvulela elo thuba amkhonze uThixo wakhe nobizo lwakhe ngendlela ekhululekileyo. Sibulela kakhulu. One of the things emandingayilibali xa ndithetha ngomfundisi uba uthanda umsebenzi kaThixo, njengoba ewuthanda umsebenzi kaThixo enikela nje, besiqala ubona apha kuye umfundisi utata obekwazi uzithethela. Hayi, yabunganomqhatha. Ubethi ke awugqiba uyibiza loo mali yaloo group okanye yaloo nto ifunwayo, xa kufuneka imfundiso, iimfanelo zikamfundisi, hayi, ubengathethelwa mntu, ubezazithethela uba umfundisi ke ufuna le, ufuna le. Sasiqala kubona utata okwazi, sikhule thina mos umfundisi ngulo mntu ongakwazi uzithethela when it comes kwizinto zakhe, ethethelwa ngabanye abantu, ethethelwa ngamadikoni, ngama-elder. No, umfundisi uBawuthi, he will speak for himself, uyazithethela. Ubezifonela izinto, xa into eyakhe uzayiorganize ngokwakhe, ayimobilize, ayicampaignele uba into yakhe mayibe ntle, efanele, because usebenzile, and ibandla will gladly do that. He was, when I'm talking about him as a leader, he was a man of God who was acutely aware and more aware of his responsibilities than his own. He was very much aware of his responsibilities, uxanduva lwakhe, more than his rights. He will fulfill his responsibilities. When he has done his responsibilities, make no mistake, he needs his duties, he needs his rights. Uyazimela ke into zakhe, amalungelo akhe uyawamela, amalungelo omfundisi, hayi, uyawamela. He was a great ambassador, a great spokesperson for the welfare, for the interests of abefundisi bethu. Befundisi bethu, tata uBawuthi ubalwele kakhulu, ubamele, ubathethele, and uyenzele indima yakhe and uyishiya. Befundisi bethu bengafana ngaphambili, ubalwelo wababeka to a level much better than before. Sibulela kakhulu ke ngaye futhi ke mama uBhawuti. Siyabulela mama, uThixo makakuthuthuzela komeleze. Lo myeni wakho ke une sense of humor, wayeqale ngokuthi hayi, kuhle uba kuqale kuhambe indoda, utata uqale kuhamba utata, ashiyeke kumntu ongumama uyakwazi ugcina ikhaya. Sabamba loo nto ke. Uthe ethubeni ndadibana sesithi hayi, hayi, makaqale uqalayo, makahambe uhambayo. Siyabona ke ude waqala ke naye. UThixo usigcinele wena, uThixo wakomeleza asigcinele wena mama, akunike many, many more years. Let me conclude by coming to you children, bantwana bakamfundisi uBhawuti, my sisters, my brothers. You have been privileged to have your father as a great man of God, as a great servant of God. You can be proud in yourselves. You can be proud in what God had done for you in giving you a father of this caliber, a father of this stature, a father of this magnitude. Nibe notata osesimanga, indoda kaThixo, ihlonitshwe kakhulu, elityhutyhile ilizwe lakowethu, ingenile Transkei sendithethile ngayo, wabheka ko-Western Cape, wahamba koomabhoda, wabheka koomagauteng. He's been to he has crossed the country ehambisa ilizwi likaThixo kwezo ndawo zonke ahambe kuzo. Mfundisi uBhawuthi ube ngutata kumzekelo. You have been privileged to have a father ofana notata uBhawuthi, a father of the caliber of your dad. Masimbonge uThixo ukuba nibe ngabantwana besicaka sakhe. I can tell you the God of your father will be with you. The God of your father will not abandon you. Mbuleleni uThixo uba nibe notata onje okhonze uThixo kwade kwasekugqibeleni. Namxhasa utata wenu, navuma. Thank you for sharing your father with us. Thank you for sharing your dad with the whole world. Thank you for sharing your dad with the church. You had no exclusive monopoly over your father, but you allowed your father to be shared, to be father of many young people, father of thousands, to be father of the church right across. And thank you for that. And I tell you, uThixo uzawulenzela inceba ngaloo nto. Before ndiniyeke, abantwana basekhaya, ndifuna ucela le nto kule this favor. Umama wenu ngoku ungumhlolokazi. Ungumhlolokazi. Ubomi bomntu ongumhlolokazi ke ndiyabazi. I had a mother who wayengumhlolokazi evele beshiywe ngutata. Ndicela le nto ke kuni. Into efunwa ngumhlolokazi incinci ebantwaneni bakhe. Umhlolokazi ufuna ukukhathalelwa, ufuna ukuhoywa, ufuna uthandwa, ufuna uxhaswa. Love your mother, stand by your mother, care for your mother. Nimkhathalele. Your mother is a beautiful lady. She is a true lady in the sense of the word. We want to see her. Obabuhle bukamama bungapheli. Esasinxibo sakhe esihle, that beautiful mother, decent mother, beautiful. May she continue to be beautiful. Ndicela ke sivane kule nto. Isigqibo emane sithathe sesi. Ningavumi umama wenu alilele ukungabikho komyeni wakhe. Into ema umama makayililele, makalilele into ibenye, alilele kuba ekhumbula umyeni wakhe. Angalili umama kuba esithi akwaba umyeni wami ebekhona. Xa utata ebekhona ngeba namhlanje ndinxiba le, ngeba nditya le, ngeba ndiya phaa, ngeba ndenza le. Make sure that you never have her tears crying because tears of sadness, of sorrow that she has lost her husband. Her tears must only be tears that she's just missing her husband, not tears because equality of life yakhe. Impilo yakhe has deteriorated, uhlutshwa ngabantwana. Ningayivumi loo nto. There's a blessing in taking care of your mother, a great blessing. Take care of her. Xa umama wenu nimphethe kakuhle njengabantwana bakhe, step forward, nigcine umama wenu. Xa nimgcine kakuhle, nimomeleza, God is going to give her many more years, many more years. Ukuhamba kukatata ingabi kukuba umama niyakhe impilo mayophuke, mayonakale. Nimphathe kakuhle umama. Siyamthanda umama, siyanithanda nani. UThixo xola nisikelele. May God help us. Mzi Assemblies of God, we have lost a great man of God, a great son of the soil, a true son of Nicholas Bengu. We have lost an embodiment of the teachings, an embodiment, a reflection of the teachings of this church. We pray that God, in our time, in our generation, uThixo uzawusinika nathi amadoda, asinike amakhosikazi, asinike onyana nentombi ngexesha lethu. UThixo azabomeleza buze bayiphile, bayithathe burden from where uba ubawuthi ashiye. Sishiya ke sekule meko yale COVID-19 pandemic, kodwa siyamthemba uThixo. Utata uBhawuti ulenzile ugqatso lwakhe, ulufezile, usishiyile. It's up to us to take his spear and move forward. May God bless us all. Amen. God bless us all.